Merhaba arkadaşlar, ben Elif Pirenvise, Bebeğim Örgülerim örgü kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bir önceki videomda sizlere fare dişi yelek yapımının anlatımını yapmıştım. Bugün de sizlere görmüş olduğunuz fare dişi kapşonlu hırkanın yapımını anlatacağım arkadaşlar. Çok teknik bilgileri olan biraz profesyonel bir çalışma. Ama benim anlatımımla çok rahat bir şekilde örebilirsiniz. Dikişsiz örgü ördük arkadaşlar. Yani şu kapşon kısmını bile birleştirirken iğneyle birleştirdik. Video içerisinde dikişli ve klasik amatörce nasıl çalışılabileceğini de anlatmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Hatta fare dişi hırka modelimi yıllar önce o amatör tekniklerle sizlere anlatmıştım. Bugün de profesyonel bir teknikle, anlatımla size güncelleyerek tekrar anlatıyorum. Arkadaşlar 2 yumağa yakın ip kullandım. Eğer yeleği ve hırkayı takım örmek istiyorsanız tam 3 yumakla bir yelek ve bir hırkadan oluşan takım çalışması yapabilirsiniz. Yine 5 adet düğmem var. Yine anti peeling özelliği olan 240 metre uzunluğunda bir bebe ipi kullandım. Şiş numaram ip biraz ince olduğu için 3,5. Siz isterseniz eliniz çok sıkıysa 4 milimetre örgü şişi de kullanabilirsiniz. Bakın şu güzelliğe. Bakın. Hiç dikiş yok. Kollarda hiç dikiş yok. Harika bir çalışma. Eminim hepiniz böyle güzel bir hırkayı böyle güzel tekniklerle örmek isteyeceksiniz. Evet, hazırsak şimdi bu güzelliği çalışmaya başlayalım. Arkadaşlar, hırka çalışması için 2 adet 100 gram ve 250 metre uzunluğunda bir bebe örgü ipine ihtiyacımız var. Eğer anti peeling bebe örgü ipiniz olursa daha güzel olur. Keçeleşme yapmaz. Şimdi örneğimize, model çalışmamıza kapşondan başlayacağız. Dikişsiz bir örgü olmasını istiyorum. O yüzden önce tığlı bir çalışma yapacağız. Çok kolay bir çalışmadır. Çok keyifle yapabilirsiniz. Benim hırkam beyaz renk olacağı için şöyle renkli bir iple bu ilk zincir çalışmayı yapacağım ve biraz kalınca bir tığla zincirlerimi çekeceğim ki ilmeklerimi rahatça alabileyim. 4 milimetre kalınlığında bir örgü tığım var. Evet, şöyle gördüğünüz gibi klasik zincir çekerek bu şekilde zeminimizi hazırlıyoruz. Bu zincirlerin üzerinden ilmekler çıkartacağız ve dikişsiz harika bir örgü öreceğiz arkadaşlar. Çok kolay bir çalışmadır. Herkes yapabilir. Bakın bu şekilde tam 90 tane zincir çekelim arkadaşlar. Evet, 90 tane zincirimi çektim. Şöyle bu zincir çektiğim tarafa da bir işaret düğümü attım. Çünkü bunu sökeceğiz. Bu taraftan sökmem gerekiyor. Bu da benim işaretim olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar 3,5 milimetre örgü şişi kullanacağım. Eli çok sıkı olan arkadaşlar 4 milimetre örgü şişi de kullanabilirler. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın, zincirin düz kısmı burası. Fakat bize lazım olan kısmı arka taraf. Bakın burada yuvalar var. Görüyor musunuz? O yuvalardan ilmek çıkaracağız. Evet. Örgü ipimi elime aldım arkadaşlar. Zincirimi de böyle aldım. Bakın şöyle 1, 2, 3 zincir gerisinden başlayalım ki buradan sökmesi kolay olsun. Geliyorum, bakın. İlk yuvanın içerisine giriyorum. Tıpkı örgü örüyormuş gibi ilmek çıkartıyorum. Bakın ilk ilmeği çıkardık. Hemen yanında
Yine bir yuva var. Batıyorum, oradan da bir zincir ilmek çıkartıyorum. Bakın yine batıyorum ve çıkartıyorum. Bakın ne kadar belirgin zaten. Bu zincir yuvalarına batarak toplamda tam 81 tane zincir çıkartalım arkadaşlar. İlmek çıkartalım. Bakın böyle her birine batarak bir ilmek çıkartıyorum. Çok keyiflidir. Ben yapamam sakın demeyin. Emin olun çok keyifli öreceksiniz. Ve herkes yapabilir. Bakın bu şekilde tam 81 tane ilmek çıkarıp örgümüzü örmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, 81 tane zincir ilmek çıkardım sanıyorum. Bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80 ve 81. Evet, 81 ilmeğimizi çıkardık. Artık örgümüzü örebiliriz. Şimdi örgümüzün ilk sırasında düz örgü olarak örgümüzü öreceğiz. İlk 6 ve son 6 ilmeğimiz haroşa örgü olacak. Haroşa örgüyü tersten ören arkadaşlar için özellikle belirtiyorum. Ama düz olarak benim gibi ören arkadaşlar sıranın tamamını düz örgü olarak örebilirler. Ama ilk 6 ve son 6 ilmeğimiz haroşa örgü. 2, 4, 6 haroşadan sonra sıra sonunda 6 ilmek kalana kadar ilmeklerimi düz örgü örüyorum. Evet, örelim arkadaşlar. Evet, sıra sonunda 2, 4, 6 ilmeğim kaldı. Haroşa örgü olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Arkadaşlar, fare dişi örgü modeli toplamda 4 sıradan oluşan bir model çalışması. Şimdi biz ilk sıramızı ördük. Birinci sıramız, ön tarafımız düz. Arka tarafta model kurulumu yapılıyor. Bu da ikinci sıramız. Şimdi model kurulumunu birlikte yapalım. İlk 6 ve son 6 ilmeğimiz haroşa örgü dedik. Önce haroşa örgülerimizi örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek haroşamı ördüm. Şimdi fare dişi örgü modelini çalışacağız. Modelin mantığı şu arkadaşlar. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Tekli lastik gibi aslında örülüyor. Fakat ilmek şişteki ilmekten değil, düz örgüde bir altındaki, şuradaki bir önceki ilmeğe batılarak örülüyor. Düzleri şişten değil, şöyle bir alta batarak örüyoruz. Tersleri de normal ters örgü örüyoruz. Düzleri şişten değil, bakın bir alttan batarak örüyoruz. Tersi normal ters. Düzü alttan batarak, tersi normal ters. Düz alttan batarak, ters normal ters. Evet, bu şekilde sıra sonunda 6 ilmeğimiz kalana kadar ilmeklerimizi örelim. Evet, örnek çalışmamı uygulayarak geldim. Bakın, en son düz ilmeğim var. Alttan batarak ördüm. Ve 2, 4, 6 ilmeğim kaldı sıra sonunda. Bu 6 ilmeği haroşa örgü olarak örüyor ve sıramı tamamlıyorum. Model kurulumunun 2 sırasını örmüş olduk. Yine örgümüzün
Düz tarafındayız ve yine 3. sıramızda var olan ilmeklerimizi düz örgü olarak öreceğiz ama ilk 6 ve son 6 ilmeğimiz haroşa örgü. Örelim. 1 2 3 4 5 6 ilmek haroşadan sonra son 6 ilmek kalana kadar var olan ilmekleri düz örgü örüyoruz. Dediğim gibi haroşayı benim gibi düzden ören arkadaşlar haroşa ve normal düz örgüleri zaten düz olarak örüyorlar. Evet, son 6 ilmek kalana kadar ilmeklerimizi örelim. Evet, son 6 ilmeğimi de haroşa örgü olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Örnek çalışmamızın 3. sırasını da bitirdik. Şimdi örgümüzün arka tarafında 4. ve son sıradayız. Örnek çalışmamız 4 sıradan oluşuyor. Yine ilk 6 ilmeğimiz haroşa örgü, 2 4 6 ilmeğimizi haroşa ördük ve ters örgülerle örgümüzün ters sırası son 6 ilmeğe kadar ilmeklerimizi örüyoruz. Ters örgülerle son 6 ilmeğime kadar ilmeklerimi ördüm. Son 6 ilmeğimde haroşa örgü ördüm ve tamamladım. Arkadaşlar ilk örnek çalışmamı yaptım. Şimdi ikinci örnek çalışmasına başlıyoruz. Bunu da göstereceğim. Sonra hep aynı şeylerin tekrarını yaparak kapşonumuzun yüksekliğini istediğimiz uzunluğa gelene kadar öreceğiz. Ne dedik? Birinci sırada var olan ilmeklerin hepsini düz örgü örüyoruz. İlk 6 ve son 6 ilmeğimiz haroşa örgü olacak. Evet, düz örgülerle beraber son 6 ilmeğe kadar şöyle hızlıca ilmeklerimizi örelim. Düz örgülerle son 6 ilmeğim kalana kadar ilerledim. Şimdi son 6 ilmeğimi de haroşa örgü olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Model kurulumumuzun birinci sırasını tamamladık. Şimdi ikinci sıradayız. Ne yapıyorduk? Örgümüzün ters tarafında örnek kurulumunu yapıyorduk. Hemen yapalım. Önce ilk 6 ilmeğimizi haroşa örgü olarak örüyoruz. 2 4 6 ilmeğimi haroşa ördüm ve şimdi örnek çalışması. Ne yapıyorduk? Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak ilmeklerimizi örüyorduk. Fakat düz ilmeklerimizi şişteki ilmekten değil, hemen onun altındaki ilmeğe batarak örüyorduk. Evet, bir düz, sonra bir ters. Tekrar bir düz ama şişten değil, alttaki ilmeğe batarak, sonra normal ters. Alttan batarak düz, normal ters. Alttan batarak düz, normal ters. Alttan batarak düz, normal ters. Evet arkadaşlar, son 6 ilmeğimize kadar bu şekilde örelim. Evet, sıra sonunda 2 4 6 7 ilmeğim kaldı. Bakın, son ilmeğim düz ve bir alttan batarak. Ardından 6 ilmek haroşa örgüm var. Haroşa olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Arkadaşlar, model kurulumunun ikinci sırasını yaptık. Zaten sadece burada işlem görüyor. Şimdi ön tarafta bir sıra düz, sonra arka tarafta bir sıra ters ördüğümüzde 4 sıraya tamamlamış olacağız ve yeni kuruluma geçeceğiz. Yeni kurulumda da yine ön sırada düz öreceğiz birinci sırayı, ikinci sırada
Tıpkı şurada yaptığımız gibi model kurulumunu yaparak örgümüzü öreceğiz. Bu şekilde örnekleri tekrar ederek kapşon kısmımızı örelim. Sonra birlikte devam edelim. Arkadaşlar, kapşon kısmımı, örnek çalışmamı uygulayarak ördüm. 18 santim uzunluğunda bir örgü elde etmiş oldum. 0-1 yaş arası 18 ila 20 santim arası kapşon uzunluğu oldukça yeterlidir. 1 yaştan büyük olunca bunu 21-22 santim, yaş büyüdükçe daha da büyütmek lazım, hem eninden hem boyundan. Şimdi bizim için bu yeterli. Şöyle örnek çalışmalarımızı saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, tam 19 kez aynı örneği tekrarladım. Haroşa örgülerimi saydığımda bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, tam 37 diş haroşa örgü ördüm. Model çalışmamı tamamladım. Bakın şurada model çalışmamın ikinci sırasını ördüm. Üçüncü sırayı düz örgülerle beraber ördükten sonra şimdi arka kısmında örmeye başlayacağız. Kapşonumuz bitti. Robamızı ayarlayacağız. O yüzden biraz ilmek kesmemiz lazım. Toplamda 81 ilmeğimiz var. 14 ilmek keseceğiz arkadaşlar. 67 ilmeğe indireceğiz ilmek sayımızı. Evet, başlayalım. Şu ilk 6 haroşa ve son 6 haroşalı kısımdan kesim yapmayacağız. Burası bozulsun istemiyorum. O yüzden bu kısmı ördükten sonra kesmeye başlayacağız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek haroşamı ördüm. Ters örgü sıramdayım. 1, 2, 3 ilmek ters ördükten sonra sıradaki 2 ilmeği birlikte örerek ilk kesimi yaptım. Yine 3 ilmek örelim. 1, 2, 3 ve ardından 2 ilmeği daha birlikte örerek kestim. 2, 1, 2, 3 ilmek ördüm. Sıradaki 2 ilmeği birlikte ördüm ve kestim. 3. Devam ediyoruz. Bu şekilde 3 ilmek örüp 2 ilmeği keserek toplamda 14 ilmek kesiyoruz arkadaşlar. Ve şişimizde 67 ilmek kalacak. Eğer üçlü kesim yeterli olmazsa aralıkları azaltacağım. Ama eğer üçlü kesim yeterli olursa bu şekilde devam edeceğim. Ya da 14 ilmeği kestim. İlmeğim fazla geldi. Artık kesim yapmayacağım. Amaç burada belirgin aralıklarla toplamda 14 ilmek eksiltmek ve ilmek sayımızı 67 ilmeğe düşürmek. Evet, 3 örüp 1 keserek ilerliyorum. Şimdi bir sayacağım, kaç tane kesim yaptığıma bakacağım. Öyle devam edeceğim. Evet, hemen kontrol edeyim. Evet, birlikte kontrol edelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kez kesmişim. 2 kez daha keseceğiz ve 14 kesimle tamamlayacağım. Yine 3 ördüm. 1 kestim. 6. Şöyle bir tane daha 2 ilmeği birlikte örerek keselim. Ardından 1, 2 ters, 2, 4, 6 ilmeğimi hiç kesmeden örüyorum. Şimdi ilmek sayımı kontrol edeceğim. 67 ilmek oldu mu? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40,
42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 67. 14 ilmek eksilttik. Şimdi örgümüzün düz tarafındayız. Yine bu sırada beni iyi takip edin arkadaşlar. Hem roba ayrımını yapacağız, hem de artık bu ilik düğme kısmı olacak. Şu görmüş olduğunuz haroşa örgüler, buralardan birer ilmek arttıracağız. Yani şu 6 tane haroşayı bu örneği bozmadan 7 haroşa yapacağız. Onu da şöyle yapıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Şu 6. ilmeği bakın şöyle şişimizi alalım. Bir böyle örelim. İlmeğin bir tarafını çıkarıp diğer tarafını bir kez daha örelim. Bakın 2, 4, 6, 7 ilmek. Burada bir ilmek arttırdık. Örnek bozulmasın diye bu şekilde çalışıyoruz. Şimdi ön bedenimiz için bize 14 ilmek lazım. 7'si burada. 7 tane düz örgü örüyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek ördüm. Şu 8. ilmek benim roba ayrım ilmeğim oluyor. Buraya hemen bir işaretleyici takalım. Sizde işaretleyiciniz yoksa bir renkli ip bağlayabilirsiniz. Bu roba ayrım ilmeği. Roba ayrımının ilmeğini gördüğümde hemen bir gizli artırma yapıyorum. Roba ayrım ilmeğini örüyorum ve sonrasında bir gizli artırma daha yapıyorum. Ardından kol ilmeklerimi örüyorum. 9 ilmek koluma ayırıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 10. ilmeğim yine roba ayrım ilmeğim. Hemen 10. ilmeğime bir işaretleyici takıyorum. Ve roba ayrım ilmeğinin öncesinde bir gizli artırma yapıyorum. Roba ayrım ilmeğimi örüyorum. Sonrasına bir gizli artırma yapıyorum ve artık arka bedene geçiyorum. Arka bedendeki ilmek sayım 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ilmeğimi ördüm. 20. ilmeğim yine benim roba ayrım ilmeğim. Hemen buraya da bir işaretleyici taktım. Ve roba ayrım ilmeğimin öncesine bir gizli artırma yaptım. Roba ayrım ilmeğimi ördüm ve sonrasına bir gizli artırma yaptım. Artık ikinci kolumuza geçtik. 9 ilmeğimiz var kolumuzda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmeğimi ördüm. 10. ilmeğim benim roba ayrım ilmeğim. Hemen buna da bir işaretleyici taktım. Öncesine bir gizli artırma yaptım. Roba ayrım ilmeğimi ördüm. Sonrasına bir gizli artırma yaptım. Bakın ikinci ön bedene geldik. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ilmeğimiz var. Şimdi buradan 2, 4, 6, 7 ilmeğimizi yine düz örgü olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sıra sonunda 6 tane ilmeğim var. Başta bir artırma yapmıştık. Buradaki ilik düğme ilmek sayımız 7 olmuştu. Aynısını buna yapıyoruz. Bakın
İpi, ilmeği, şişimi aldım. Şöyle diğer şişimin üzerine yatırdım. Bir kez ördüm. İlmeğin bir tarafını çıkardım. Diğer tarafını bir kez daha örerek bir artırma yaptım. Böylece 7 ilmek haroşa ile beraber sıramı tamamlamış oldum. Aynı zamanda da roba kurulumunu tamamlamış oldum. Model çalışmamızı yine uygulayacağız. Bu kez ilk 7 ve son 7 ilmeğimiz haroşa örgü olacak. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek haroşa örgümü ördüm. 8. ilmeğim, bakın ters ilmeğim. Ne yapıyorduk? Haroşadan sonra örneğimizi kurmaya başlıyorduk. Şişteki ilmek değil, hemen altındaki ilmeğe batarak bir ilmek düz örüyorduk. Sonra normal ters. Sonra ilmeğin altına batarak düz, normal ters, altına batarak düz, normal ters, altına batarak düz ördüm ve bakın roba ayrımının olduğu yere geldim. Gizli artırmam, roba ayrım ilmeğim ve gizli artırmam. İpi kendime alıyorum. Bu 3 ilmeği arkadaşlar ters örgü olarak örüyorum. Ördüm, bitti. Örnek çalışmama devam ediyorum. Düz öreceğim fakat şişten değil, bir alttaki ilmeğe batarak bir. Sonra normal ters. Tekrar alttan batarak düz. Sonra normal ters. Alttan batarak düz. Normal ters. Alttan batarak düz. Normal ters. Ve alttan batarak düz ördüğümde yine roba ayrımının olduğu yere geldim. Bakın bu gizli artırma ilmeğim şişten çıktı. Gizli artırma ilmeğim, roba ilmeğim ve gizli artırma ilmeğim. Buraya gelince ipi kendime alıyorum ve bu 3 ilmeği ters örgü olarak örüyorum. Ört. Şimdi yine örnek çalışmamı uygulayacağım. İlk ilmeğim düz ama alttan batarak. Artık arka bedeni örüyoruz. Sonra bir normal ters. Alttan batarak düz, normal ters, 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 alttan batarak düz ördüm ve yine roba ayrımının olduğu yerdeyim. Gizli artırmam, roba ayrım ilmeğim ve gizli artırmam. İpi kendime aldım. Bu 3 ilmeği yine ters örgü olarak örüyorum. 1, 2, 3. İkinci kola geldim. Yine örnek çalışması. İpi arkaya attım. Alttan batarak düz, normal ters. Alttan batarak düz, normal ters. Alttan batarak düz, normal ters. Alttan batarak düz, normal ters ve alttan batarak düz. Yine roba ayrımının olduğu yere geldim. Gizli artırma, roba ayrım ilmeğim ve gizli artırma ilmeğim. İpi kendime aldım ve bu 3 ilmeği ters olarak ört. İkinci ön bedene geldim. Yine örnek çalışması. Alttan batarak düz, normal ters, alttan batarak düz, normal ters, alttan batarak düz, normal ters ve alttan batarak düz ördüm. Sıra sonunda 2, 4, 6, 7 ilmeğim kaldı. Bunları da haroşa örgü olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum.
Roba ayrımını yaptık. Model çalışmamızı uyguladık arkadaşlar. Bakın bu şekilde artık beden kısmına geçmiş olduk. Şimdi bir artırma daha göstereceğim. İkinci artırmayı da birlikte yapalım. Sonrasında istediğimiz büyüklüğe ulaşana kadar model çalışmamıza ve artırmalarımıza devam edeceğiz. İlk 7 ilmeğimiz haroşa, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu sıra düz örgü sıramız. O yüzden düz örgülerle devam ediyorum. Roba ayrımının olduğu yere kadar. Evet, roba ayrım ilmeğinin olduğu yere geldim. Öncesinde bir gizli artırma, roba ayrım ilmeğini ördüm. Sonrasında bir gizli artırma ve kolumdaki ilmekleri örmeye başladım. Roba ayrımına kadar geldim. Bakın roba ayrımındaki ilmeğim bu. Öncesinde bir gizli artırma, roba ayrım ilmeğini ördüm. Sonrasında bir gizli artırma ve arka beden ilmeklerimi örmeye başladım. Burası örgümüzün düz tarafı. Hep artırmaları düz tarafta yapacağız. Arka tarafta var olan ilmekleri öreceğiz ve örnek çalışmasını takip edeceğiz arkadaşlar. Evet, yine roba ayrımının olduğu yere geldim. Bakın roba ayrım ilmeğim bu. Öncesine bir gizli artırma, roba ayrım ilmeğimi ördüm. Sonrasına bir gizli artırma ve ikinci kolumdaki ilmeklerimi örüyorum. Evet, kol ilmeklerim bitti. Roba ayrım ilmeğinin oradayım. Bir gizli artırma yaptım. Roba ayrım ilmeğini ördüm ve tekrar bir gizli artırma yaptım ve ön bedeni örerek sırayı tamamlıyorum. Evet. Şimdi arka sırada ters sıramız, örnek çalışmasını karıştırmayın. Yaptığınız şeyin aynısını yapacaksınız. Sadece roba artış yerlerinde örgünün ön tarafında artırmayı devam ettireceksiniz. İstediğimiz büyüklüğe ulaşana kadar. Yelekte 17 artırma yapmıştım. Hırkada da 17 artırma yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Artırmalarımızı yapalım, sonra birlikte devam edelim diyecektim ama bizim bir ilik çalışması yapmamız lazım. Şimdi robayı şuradan kurduk. Hemen bakayım. Ne yapmış olduk? Bir iki diş haroşa boyunca örmüş olduk. Kapşondan aşağıya. 2 diş haroşa daha ördükten sonra ilik açmamız lazım. İliği biz yine birlikte açalım. O zaman ne yapalım? Şöyle devam edelim. Ben hiç bölmeyeyim. Belki anlamayan arkadaşlar da vardır. Şimdi bu sırada arkadaşlar var olan ilmekleri ilk 7 ve son 7 ilmeğimiz 2, 4, 6, 7 haroşa. Arada kalan ilmekler ters olacak şekilde var olan ilmekleri örüp sıramızı tamamlayalım. Bakın artırma yaptığım ilmekleri de ters olarak örüyorum. Evet, bu sırayı böyle tamamlayalım. Evet, ters örgülerle son 7 ilmek kalana kadar örgümü ördüm. Şimdi son 7 ilmeğimi de haroşa örgü olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi hızlı hızlı o zaman tekrar artırmaları beraber yapalım. Örgümüzün ön tarafındayız. İlk 7 ilmeğimizi haroşa örgü olarak örüyoruz. Bu sıra düz sıramız arkadaşlar.
başladım. Roba ayrımının olduğu yere kadar düz örgülerle beraber örgümü ördüm. Roba ayrımının olduğu yerdeyim. Bir gizli artırma, roba ayrım ilmeğini ördüm ve bir gizli artırma daha. Sonra kol ilmeklerimi örüyorum. Şöyle hızlı hızlı gidiyorum arkadaşlar. Uzatmak istemiyorum. Ama aynı zamanda da tam anlamamış olan arkadaşlar varsa onlar da anlasın istiyorum. Evet, roba ayrım ilmeğinin olduğu yerdeyim. Bir gizli artırma yaptım. Roba ayrım ilmeğini ördüm ve bir gizli artırma daha yaptım. Şimdi arka bedenin ilmeklerini örüyorum. Bu aynı zamanda örnek çalışmamızın ilk sırası arkadaşlar. Arka sırada bir ters bir düz örgümüzü öreceğiz. Evet, arka beden ilmeklerimi ördüm. Roba ayrım ilmeğini gördüm. Öncesine bir gizli artırma, sonra bir gizli artırma. Artırdım. Roba ayrım ilmeğimi ördüm. Bir ilmek daha arttırdım. Şimdi ikinci kol ilmeklerimi örüyorum. Evet, yine roba ayrımının olduğu yere geldim. Bir gizli artırma yaptım. Roba ayrım ilmeğimi ördüm ve bir gizli artırma daha yaptım. Ve ön bedenimin ilmeklerini örüyorum. Son 7 ilmeğim haroşayı da örerek sıramı tamamlıyorum. Evet, arka sıradayız. Arka sırada artık örnek kurulumunu yapacağız. Önce ilk 7 ilmeğimiz haroşa. Haroşalarımızı örelim. 2, 4, 6, 7. Ne yapıyorduk? İlk ilmeği şişten değil bir altından batarak düz. Sonra bir ters alttan batarak düz. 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 Ördüğümde roba ayrım ilmeklerimin ve artışımın yapmış olduğum ilmekleri gördüm. Bu 3 ilmeği hep ters örüyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar örnek kurulumuna başlıyoruz. İlk ilmek düz alttan batarak, sonra ters, sonra alttan batarak düz, ters, alttan batarak düz, ters, alttan batarak düz, ters, alttan batarak düz, ters, alttan batarak düz, ters ve alttan batarak düz ördüğümde yine roba ayrımının olduğu yerdeyim. Artış yaptığım ilmekler ve roba ayrım ilmeği. Yine bu 3 ilmeği ters örgü olarak örüyorum. Sonra yine örnek kurulumu. İlk ilmeği alttan batarak düz, sonra ters, alttan batarak düz, sonra ters, alttan batarak düz, ters, alttan batarak düz, ters, alttan batarak düz, ters, alttan batarak düz, ters. Bu şekilde roba ayrım ve artış ilmeklerimin olduğu yere kadar örüyorum. Evet, son olarak alttan batarak düz ördüm. Bakın roba ayrım ilmeğim ve artış ilmeklerim. Bunları ters örgü olarak ördüm ve örnek çalışmama devam ediyorum. Alttan batarak düz, sonra ters. Alttan düz, sonra ters. Bu şekilde son 7 ilmeğim kalana kadar örnek çalışmamı uyguluyorum. Kol ilmeklerindeyiz. Öne daha gelmedik. Evet. Bakın. Kolu örmüştük. Ön bedende değiliz. Ben yanlış söyledim. Şimdi burada son kez artış yapmış olduğum ve roba ilmeklerimi ördüm ve artık ikinci ön bedendeyiz.
Model çalışmasını yapıyorum. Alttan batarak düz, sonra ters, alttan batarak düz, sonra ters, alttan batarak düz, sonra ters. Sıra sonunda 7 ilmek haroşa kalana kadar bu şekilde örüyorum. Bakın 2, 4, 6, 7. 7 ilmek haroşamı da örerek sıramı tamamladım. Evet, artık ilik çalışmamızı yapabiliriz. Bakın. Kapşondan sonra 1, 2, 3, 4 diş haroşa boyunca ördük. Dolayısıyla ilk ilik açma sıramız gelmiş oldu. İliğimizi de şöyle yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ilmeğimizi örüyoruz. Şişimize ipimizi doluyoruz ve sıradaki 2 ilmeği birlikte örerek kesiyoruz ve ilik çalışmamız olmuş oluyor. Bakın 2, 4, 6, 7 ilmek. Bu sıra düz sıramız. Düz sıramızı örüyoruz. Örerken örgümüzün ön tarafı olduğu için burada artış yapmayı unutmuyoruz. Bakın roba ayrımının olduğu yerdeyim. Öncesine bir artış, roba ayrım ilmeğini ördüm. Sonrasına bir artış ve devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sanırım yeterince açıklayıcı olmuştur. Bu şekilde robamızı büyütmeye ve örnek çalışmamızı uygulamaya devam edelim. Sonra kol ve beden ayrımlarıyla örgümüze yine birlikte devam edelim. Arkadaşlar, roba artışlarımı yaparak ilerledim ve tam 17 kez artış yaptım. Bakın, ilk artış yaptığımız yer kapşon kısmımız burada. Tam 17 kez artış yaptım. 13 diş haroşa arayla ikinci iliğimi açtım. Bakın, kontrol edelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 diş haroşa. Ardından ikinci ilikten sonra bir diş haroşa boyunca örgümü örmüş oldum. Eğer kaç artırma yaptığınızı şaşırıyorsanız arkadaşlar, bizim başlangıçta 14 ilmeğimiz vardı. Bakın şöyle yapın: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 ilmekten sonraki ilmekler bizim artış ilmeklerimiz. Bunları sayarak kaç artış yaptığınızı bulabilirsiniz. Sayalım: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 artırma. Artık kolları ayıracağız. Ön bedenlerle beraber arka bedeni birleştireceğiz. Şöyle yapıyoruz. Örgümüzün düz tarafında roba ayrımının, bakın, ilmeğinin olduğu yere kadar düz örgülerle ön bedenimi örüyorum ve geliyorum, roba ayrım ilmeğini de ön bedene ilave ediyorum. Yani toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32 ilmek ön bedenimde oluyor. Kol ilmeklerimin sayısını söyleyeyim. Bakın, bir sonraki roba ayrım ilmeğini arka bedene bırakacağız. Arada kalan ilmekler bizim kol ilmeklerimiz. Bunlar da 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, tam 43 ilmek. Şimdi kollarımı ipe alacağım arkadaşlar. İpimizle beraber ilmeklerimizi saklayacağız. Beden çalışmamız bittikten sonra kollarımızı öreceğiz. Geliyorum, bu var olan 43 ilmeği şöyle iğnemin yardımıyla ipimi alıyorum. Evet, bu şekilde ilmeklerimin tamamını ipime aktarıyorum. Evet, ilmeklerimin hepsini aldım. Bakın, roba ayrım ilmeğim arka bedende kaldı. Şimdi bunu şöyle bağlayarak
sabitleyeceğim ve arka bedene ön bedeni birleştireceğim. Şimdi kol altında şöyle hafif bir rahatlama olsun istiyorum. O yüzden şu roba ayrım ilmeklerini 2 kez öreceğiz arkadaşlar ve araya da bir artırma yapacağız. Yani 3 ilmek artırmış olacağız. Bakın şu son örmüş olduğum ilmeği şöyle boşa çıkarayım. Bakın roba artış ilmeğim burada. Bu ilmeği 2 kez örüyorum. Bir kez ördüm. İlmeğin yönünü değiştirerek tekrar ilmeğin içerisine battım ve bir kez daha ördüm. Bir artırma buradan yaptım. Sonra bir gizli artırma yapıyorum. Ardından geliyorum arka bedene. Bakın roba ayrımının ilmeği burada. Şimdi bunu da 2 kez örerek bir ilmek de buradan arttıracağım. Önce normal şekilde örüyorum. İlmeği şişten çıkartmıyorum. İlmeğin diğer tarafından şöyle çevirerek batıp bir kez daha örüyorum. Şu görmüş olduğunuz 1, 2, 3 ilmeği artırmış olduk. Ve devam ediyoruz. Örgümüzün düz sırasındayız. Arka bedenin ilmeklerini düz örgü olarak örüyorum. Yine roba ayrımının olduğu yere kadar. Evet, örelim ilmeklerimizi. Arka beden ilmeklerimi roba ayrım ilmeğinin olduğu yere kadar ördüm. Bakın roba ayrım ilmeğim burada. Ne yapıyorduk? Bunu 2 kere örüyorduk. Bir kez normal örüyorum. Sonra ilmeğin ters tarafından batarak bir kez daha örüyorum ve araya bir gizli artırma yapıyorum. Şimdi ikinci kolumun ilmeklerini de yine ipime alacağım ve diğer ön bedenle beraber arka bedeni birleştireceğim. Evet, ilmeklerimizi bu şekilde ipi alalım. Evet, ilmeklerimi ipime aldım. Şimdi bunu da bağlayalım. Evet. Şimdi bakın ön bedendeyim. Roba ayrımının ilmeği burada. Bir artışımızı yapmıştık. Şimdi burada da bu ilmeği 2 kez öreceğiz. Burada da artışımızı yaparak tamamlayacağız. Önce normal düz ördüm. Sonra ilmeği şişten çıkarmadan çevirdim ve bir kez daha ördüm. Bu kol altında da 1, 2, 3 ilmek arttırmış olduk. Böylece kol altımızı rahatlatmış olduk arkadaşlar. Evet, ikinci ön bedenimi de düz örgülerle örüp sıramı tamamlıyorum. Bu model çalışmamın 1, 2, 3 1, 2, 3. sırası. Şimdi arka sırada bir bakmam lazım. Son 7 ilmeğim haroşa örgü. Arka sırayı. Evet, arka sırayı ters örgü olarak öreceğiz arkadaşlar. İlk 7 ve son 7 ilmeğimiz haroşa örgü, aradaki ilmeklerimiz ters örgü. Hemen başlayalım. 4, 5, 6, 7 ilmek haroşadan sonra var olan ilmekleri sıra sonunda 7 ilmek kalana kadar ters örgü örerek sıramızı tamamlayalım.
Kol altındaki artırmış olduğumuz ilmekleri de yine ters örgü örüyoruz. Evet, bu şekilde örelim. Evet, ters örgülerle son 7 ilmeğim kalana kadar ördüm. Son 7 ilmeğimi de haroşa örgü olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Arkadaşlar, bu sırada yine düz örgülerle örgümüzü öreceğiz. Arka sırada örnek kurulumunu yapacağız. İlk örnek kurulumunu beraber yapacağız. Bakalım şu kol altında sorun yaşayacak mıyız? Evet, ilk 7 ve son 7 ilmek haroşa. Arada kalan ilmekleri düz örgü olarak örelim ve sıramızı tamamlayalım. Evet, düz ilmeklerle beraber son 7 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi ördüm. 2, 4, 6, 7 ilmeğim kaldı. Bu ilmeklerimi de haroşa örgü olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Evet, şimdi örgümüzün arka tarafındayız. Model kurulumunu birlikte yapacağız. Bakalım örgümüzdeki örnek kısmı birebir takip edecek mi? Şayet etmezse ne yapabileceğimize bakacağız. Ama hesaplamalarıma göre hiç problem çıkmayacak. Evet, 7 ilmek haroşadan sonra. Şimdi örnek kurulumu yapıyoruz. Sıradaki ilk ilmeği şişten değil alttan, sonrasını ters. Artık tekrarlamıyorum, öğrendik. Bu şekilde kol altına kadar örneğimizi çalışalım bakalım. Evet, bir ters, sonra bir düz alttan batarak aynı şeylerin tekrarını yaparak örnek çalışmamı uyguluyorum ve kol altına geldim. Şimdi bakalım örneğimiz düzgün bir şekilde birbirini takip edecek mi? Evet arkadaşlar, sorunsuz bir şekilde örnek kurulumunu yaptık. Bakın, sıradaki ilmeğim ters, şöyle alt sıraya baktığınızda ters ve sıradaki ilmeğim düz. Bakın şurada zaten düz ilmek görünüyor. Sorunsuz bir şekilde örnek kurulumunu burada yaptık. Bakalım diğer kol altında da sorunsuz devam edecek mi? Örmeye devam ediyoruz. Şöyle hızlı hızlı örerek ilerliyorum. Buraya kadar ördüyseniz arkadaşlar, deneyimlerinizi yorum olarak lütfen paylaşın. Rahat örebildiniz mi? Anlatımım yeterli oldu mu? Örerken keyif aldınız mı? Yoksa zorlandınız mı? Lütfen bunlarla ilgili görüşlerinizi yorum olarak bana yazın arkadaşlar. Evet, ikinci kol altına yaklaştım. Şöyle hızlı hızlı gidelim bakalım. Bakın ne kadar hızlı ilerliyor. El alışınca arkadaşlar hem eliniz hızlanıyor, hem örgünüz daha düzgün oluyor, hem örerken artık daha çok keyif alıyorsunuz. Sizin için güzel bir hobi haline geliyor. Uzun yıllardır benim için zaten güzel bir hobi. Evet, geldik şimdi kol altına. Örneğimi uygulayarak kol altından ön bedene geçiş yapıyorum. Ve arkadaşlar, evet, burada da sorunsuz bir şekilde örnek kurulumunu tamamladım. Hesaplamalarım doğruymuş. Arkadaşlar, size yapmış olduğum anlatım
Kesinlikle amatör bir çalışma değil. Tamamen profesyonel bir anlatımdır. Profesyonel bir çalışmadır. Örneklerin bu şekilde denk gelebilmesi için bütün hesaplamaları matematikle yaptım. Kalıp çalışmamız, teknik bilgilerimiz, yapmış olduğumuz işte kol altı artırmaları vesaire, bunların hepsi profesyonel birer çalışmadır arkadaşlar. Dolayısıyla profesyonel bir örgü örüyorsunuz şu anda siz de benimle birlikte. Şu görmüş olduğunuz kol çalışması, kapşon çalışması, bunlar artık amatörlüğün bir tık ötesi olmuş oluyor. Profesyonel örgü örmüş oluyorsunuz benimle beraber ve bunu ülkemizde yapan insan sayısı çok az. Benimle örgü örüp bunları öğrenirseniz o siz az olan insanlardan bir tanesi oluyorsunuz demektir arkadaşlar. Artık bundan sonra kurulumu da yaptık. Sadece 13 diş haroşa arayla iliklerimizi açmaya ve beden kısmımızı örmeye devam edeceğiz. Bedenimiz istediğimiz uzunluğa ulaşınca yine haroşa örgülerle beraber bir etek lastiği uygulayacağız ve hırkamızın beden kısmını bitireceğiz. Sonrasında kollarımız kalıyor. Yine hem kolay hem de profesyonel bir çalışmayla beraber dikişsiz bir kol anlatacağım size arkadaşlar. Örgümüzde farkındaysanız hiç dikiş yok, olmayacak. Yani dikişli bir örgü çalışmayacağız arkadaşlar. Böyle hep dikişi olmayan, zaten misinalı şişi kullanmamdaki amacım o. Kollarım, her yerim böyle dikişsiz harika bir örgü olacak. Evet arkadaşlar, şimdi beden kısmımızı örmeye devam edelim. 2 tane ilik açmıştık. Toplamda 5 ilik açacağız ve hırkamızın beden kısmını öyle bitireceğiz. Örelim beden kısmını, iliklerimizi açalım. Sonra kol çalışmasıyla beraber yine örgümüzü keyifle örmeye devam edelim. Bu arada beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu kadar emeğin karşılığında bir yorum, bir emoji hak ettiğimi düşünüyorum. Eğer siz de öyle düşünüyorsanız lütfen yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Evet, örüp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alt bedeni model çalışmamı uygulayarak ördüm ve en son etek lastiği çalışarak yine haroşa örgülerle tamamladım. Ne kadar ördüm hemen söyleyeyim. Bakın 13 diş haroşa arayla iliklerimizi açıyorduk. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 diş, 5 kez ilik çalışması yaptım. Dördüncü ilik çalışmamdan sonra bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 diş haroşa olana kadar örnek çalışmamı yaptım. Sonrasında haroşa örgüye geçtim. Etek kısmımızı örmek için 5 dişte haroşa örgü örerek artık örerek kesme tekniğiyle beraber etek kısmımı tamamlamış oldum. Şu kol altından itibaren sayayım kaç örnek çalışması yapmışız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 kez örneğimi tekrarlayarak etek lastiğine kadar indim. Şimdi bir de ölçü vereyim arkadaşlar. Kaç santim uzunluğunda ördük. Kol altından ölçtüğümde tam şöyle tuttuğumda 20 santim uzunluğunda, bakın kol altından itibaren 20 santim, tam yaka kısmından kapşon bitiminden itibaren ölçtüğümde de 29 santim uzunluğunda bir örgü ördüm. Bu benim için yeterli bir uzunluktu. Kapşonumuzu çalıştık, kolları ayırdık, alt bedeni ördük. Sıra geldi kol çalışmasına. Bakın ben ilk kol çalışmamı yaptım, tamamladım. Şimdi ikinci kolu birlikte yapacağız. Çok kolay bir çalışma olacak ve dikişsiz bir kol çalıştım arkadaşlar. Bakın örgünün güzelliğine.
Size de bu şekilde anlatacağım ve çok güzel bir kol çalışmasıyla artık hırkamızı tamamlamış olacağız. Kolumuzun ilmeklerini ipimize almıştık. Şimdi bakın bu ipi kesip var olan kol ilmeklerimi önce şişime alıyorum. Bütün öreceğim. Sizin de bütün örmenizi tavsiye ederim. Ama ben bütün öremiyorum diye ısrar eden arkadaşlar oluyor. Cesaret edemiyorlar. Onlar normal dikişli kol çalışması da yapabilirler. Ama ben bu işi usulüne uygun yapmak istiyorum diyen arkadaşlar için bütün bir şekilde örerek anlatacağım. Şimdi şöyle bir sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 ilmek bir aldım. Misinalı şişle öreceğimiz için ilmeği ikiye bölüyorum arkadaşlar. Şöyle ortalama omuz hizasından bölerek devam ediyorum. Burada da 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ilmeğim var. Yani toplamda zaten kolumuz için 43 ilmek ayırmıştık. Bu şimdi 43 ilmeği tekrar şişimize aldık. Misinalı şişimizi arkadaşlar bakın tam şu omuz kısmından şöyle misinasını ayrı tutarak rahat örebilmemiz için şişlerimize bu şekilde geçirdik. Şimdi ipimizle beraber şu kol altından ilmek alarak örgümüzü örmeye başlayacağız. Şöyle biraz yakın çekim yapalım. Daha rahat görün. Şu başlangıç ipimi biraz uzun tutarak geliyorum. Bakın bu kol altından tam 3 tane ilmek çıkaracağım. Bakın girdim hemen kol altına. İlk ilmeğimi çıkartıyorum. Bunu tığla da yapabilirsiniz. Şişle yapmak zor geliyorsa. Bakın ipi biraz uzun bıraktım. Sonra geliyorum. Bakın yandaki ilmeğin arasına battım. Bir tane buradan çıkardım. Bakın hemen geldim yan tarafa. Bir tane de buradan çıkardım. 3 tane ilmek çıkarmamız bizim için yeterli. Şimdi örgümüzü örmeye başlıyoruz. En son ne yaptık? Örnek çalışmamızı uygulamıştık. Şimdi misinalı şişle öreceğimiz için artık geriye dönmeyeceğiz. Hep dönerek düz örgü öreceğiz. Çok daha kolay olacak arkadaşlar. Bir düz bir ters, bir düz bir ters örgü örüyorduk ya. Aynı mantığı uygulayacağız. Fakat düz yerine ters, ters yerine düz öreceğiz. Bu kadar kolay. Şimdi ben çok yavaş bir şekilde anlatacağım. Hiç zaten karıştırmadan, tereddüt etmeden örebileceksiniz. Şimdi 3 ilmeği şişime aldım. Örnek sıram bitti. Dönerek öreceğim için 3 sıra düz örgü öreceğim. 3 tur. Artık tura döndük. Geriye dönmek yok. Şimdi ilk ilmekten başladım. Bakın ne kadar rahat ördüğümü görün arkadaşlar. Misinalı şişle örmekte zorlanıyorum diyen arkadaşlar özellikle siz bakın. Bakın normal 2 şişle örer gibi örüyorum. Misinamızda bir boşluk bırakmıştık. Bakın. Oraya kadar ilmeklerimi ördüm. Bakın şişim boşa çıktı. Böyle olunca bakın şu uç kısmını çekiyorum. Şöyle de örgüyü çevireyim rahat görün. Şimdi bu tarafını öreceğim ya. İlmekleri bakın bu şişimin üzerine alıyorum. Yalnız şu en son ilmeğimiz var ya burada kesim yapacağız. O yüzden bakın şuradaki son ilmeği şöyle
diğer tarafa, yani şu şişe aktarıyorum bakın. Çünkü burada kesim yapacağız. Evet. Bir ilmeği oraya aldık. Şimdi geri kalan ilmekleri bakın. Örecek olduğum şişin misinasını boşa çıkardım. Sanki iki şişle örüyormuş gibi bakın. Var olan ilmekleri düz örgü örüyorum. Birinci turumuzu tamamlamış oluyoruz. 3 tur bu şekilde düz öreceğiz. Evet, bütün ilmekleri ördüm ve turu tamamladım. Bu şişimde olan bir ilmeği buraya aldım. Bir kereliğine bunu yaptık. Çünkü orada kesim yapacağız. Kol altı çalışacağız. Bakın. Şöyle çeviriyorum şimdi. Şimdi örecek olduğum ilmekler burada. Şişimin üzerine aldım. İkinci tura başlayacağız. Bakın. Örecek olduğum şişi de böyle misinasını boşa çıkardım. Çok rahat iki şişle örüyormuş gibi örmeye devam edeceğim. Şimdi şuradaki ilmeği buraya aktardık, kesim yapacağız dedik ya. Bakın arkadaşlar, şimdi kesim yapacağız. Şurada 3 ilmek arttırmıştık ya. Bakın bu son ilmekle bunu keseceğiz. Aradakini öreceğiz. Şuradaki ilk ilmekle de bu artırmış olduğumuz ilmeği keseceğiz. Bu şekilde kol altı çalışmamızı tamamlayacağız. Şimdi örgümüzün yönü düzgün olsun diye önce bu iki ilmeğin yönünü değiştirdim ve ikisini birlikte sağdan sola doğru örerek kestim. Bakın bu ipi sonradan bağlıyorum. O yüzden ilmek bollaşıyor. Şöyle benim gibi çekin, onu sonradan bağlayacağız ve gizleyeceğiz. Artırma yapmış olduğum bir ilmeği ördüm keserek. Şimdi bu ikinci ilmek. İkinci ilmeği kesmiyorum. Bunu normal örüyorum. Şu artırma yapmış olduğum üçüncü ilmek. Bu da normal kol ilmeğim. Bunları da şöyle soldan sağa doğru bu iki ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Kol altı çalışmamız bitti arkadaşlar. Şu ipi çekince burası zaten toparlanıyor. Bunu bağlayacağız. Şimdi örmeye devam ediyoruz. İkinci turdayız. 3 tur düz örgü öreceğiz dedik. Bundan sonra artık kesme, artırma hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece var olan ilmeklerimizi model çalışmamızla devam edeceğiz. Bu kadar kolay. Evet, ikinci turumu örmeye başladım. Bakın bir tarafını ördüm. Ne yapıyoruz? Şöyle çevirerek göstereyim. Görün. Örecek olduğum ilmekler burada. Bunları geliyorum. Şişimin üzerine alıyorum. Burayı öreceğim. Örecek olduğum şiş burada. Onu da şöyle misinasından uzatıyorum. Rahat örebilmek için. Şu ipi buradan geçiş yaparken biraz şöyle sıkı tutun arkadaşlar, bol kalmasın. Sonra normal örmeye devam ediyorum. Bu kadar kolay. İkinci turumuzu tamamlamış olacağız. Kol altımız bizim tur başlangıcımız arkadaşlar. Şu misinamızın olduğu yer tur başlangıcı. Eğer karıştırırım diyorsanız oraya bir işaretleyici de takabilirsiniz. Yani karıştırsanız da bir şey değişmez. Çünkü model kurulumu hep aynı şekilde devam edecek. Bakın ikinci turu tamamladık. Şimdi son bir üçüncü tur düz örgüyle çalışacağız. Onu da yapalım. Bu birkaç turu hiç atlamadan sizinle beraber öreceğim. İyice görüp öğrenin diye. İlmekleri şişimin ucuna aldım. Örecek olduğum şişi boşa çıkardım ve üçüncü turumu örmeye başladım.
Evet, bir tarafı ördüm, tamamladım. Şimdi yine çevirelim, şöyle görün. Şimdi diğer tarafı örecek olduğum ilmekleri şişime aldım. Örecek olduğum şişi de boşa çıkardım ve üçüncü turu tamamlayacağım. Kol altına gelince üçüncü turum bitmiş olacak. Şu anda şişimizde kaç ilmek var? 43 ilmeğimiz vardı. 3 ilmek artırdık. 46 ilmek oldu. Sonra 2 ilmeği kestik. 44 ilmek şişimizde var arkadaşlar. Yani kol ilmeklerimiz 44 ilmek. Evet, 3 turu tamamladık. Bakın şöyle örgümüze baktığımızda şurada bir ters örgü var. Bakın. Ters örgüden sonra 1, 2, 3 şiştekini de sayarsak 4 sıra düz örgü var. 3 tur ördüğümüzde görüntümüz bu olacak. Bunu takip edin, şaşırmayın. Şimdi 3 tur düzü bitirdik. Örnek çalışmamızı yapacağız. Örnek çalışmamızda ne yapıyorduk? Örgünün ters tarafında tersleri normal ters örüyorduk. Düzleri de var olan ilmeğin altındaki ilmeğe batarak ters örgü örüyorduk. Düz örgü örüyorduk. Tersleri normal ters örüyorduk. Düzleri de ilmeğin altındaki ilmeğe batarak düz örüyorduk. Şimdi biz örneği de düz tarafta kuracağımız için yine ilmeğin altından batacağız ama ters değil, düz değil, ters olarak öreceğiz. Şimdi örerken zaten anlayacaksınız. Bakın. Şu anda tam yerimi de size göstereyim. Bakın, en son fare dişi çalışmam şu kabarık olan düz örgülerden baktığımızda bakın, bundan önce 1 2 3 4 ilmek var. Bakın şu kabarık olan örgüyü gördünüz. Bu düz ilmek. Öyle şöyle de yapabiliriz. Bu düz görmüş olduğunuz düz ilmek. Yanındaki ters, yanındaki düz, yanındaki ters, yanındaki düz. Yani ilk ilmeğimiz düz. Öyle daha kolay anlarsınız. Şimdi örnek çalışmamızın turuna başlıyoruz. İlk ilmeğimiz düz. İkinci ilmeğimiz ters ama bir alttan batarak. İpi kendime aldım. Şişteki ilmek değil, bakın onun bir altındaki ilmeğe ters batıyorum ve örüyorum. Bu kadar. İpi öne atıyorum. Sıradaki ilmek düz. İpi kendime alıyorum. Sıradaki ilmek ters ama şişten değil. Bakın bir altına batarak ters örüyorum. Sıradaki normal düz. Sıradaki ters ama buradan değil, tam buradan. Bakın. Bir alttan batarak ters. Bir düz, bir ters ama alttan batarak. Bakın, düzler zaten çok belli arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kabarık bir düz örgü var. Bunu gördük mü düz öreceğiz. Bakın, şurada bir ters ilmeğimiz var düz ilmeklerin arasında. Bunu görünce de ipi kendimize alacağız. Şişten değil, bir altındaki ilmeğin içerisine batarak ters örgü öreceğiz. Şöyle bir tur boyunca öreyim, siz de beni takip edin. Düzü düz, tersi bir alttan batarak ters. Düzü düz, tersi bir alttan batarak ters. Arkadaşlar, şayet benim gibi bütün örmeyecekseniz, geri dönerek örecekseniz, tıpkı bedeni ördüğümüz gibi aynı şekilde örneği takip ederek örebilirsiniz. Biz dönerek ördüğümüz için modeli düz tarafta nasıl uygulandığını size gösterdim. Bakın, son ilmeğim ters, şişten değil, bir altındaki ilmeği batarak. İlk turun yarısını yaptım. Şöyle turu tamamlayalım. Ardından diğer tarafa başlıyoruz. Bakın, zaten çok belli.
düz ilmek, yani bunu düz öreceğiz. Battım ve düz ördüm. Sıradaki bakın ters ilmek. Ters ama bir alttan batarak ters. Düzü düz, tersi alttan batarak ters. Düzü düz, alttan batarak ters. Evet, böylece turumuzu tamamlıyoruz. Düzü normal düz, tersi alttan batarak ters. Düz ve alttan batarak tersle turumu tamamladım. Şimdi ne dedik? 3 tur düz örüyoruz arkadaşlar. Bir turda bu şekilde örüyoruz. Örnek aynı şekilde devam ediyor. Bakın diğer kolu ördüm. Değişen hiçbir şey yok. Şu görmüş olduğunuz yere kadar geri dönerek ördüm. Kol çalışmamı bütün örerken de hep düz tarafta ördüm. Bakın hiç değişen bir şey yok. Model baştan sona kadar aynı. Bu şekilde 3 tur düz, bir tur örnek çalışması yaparak bakın kol altından itibaren şöyle saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane model çalışması yapacağız. Herhangi bir kesme yapmayacağız arkadaşlar. Bu kol kalıbımız böyle. Model çalışmasını bitirdikten sonra bir kesme işlemi ve bilek lastiğini öreceğiz. Şimdi örnek çalışmamızı bitirelim. Kol lastiğiyle devam edelim. Arkadaşlar kol çalışmamı bakın örneğimi kurarak ilerledim. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 kez örnek çalışmamı yaptım. 16 kez örnek çalışması yapacaktık. Şu son çalışmayı yine birlikte yapalım. Dönerek örnek kurulumunu şayet anlamayan arkadaşlar varsa pekişmiş olsun. Şimdi son örnek çalışmamdan sonra 3 tur boyunca bakın düz örgülerimi ördüm. Şuradaki ters örgüden itibaren saydığımızda bakın 1, 2, 3, 4 tane yukarıya doğru ilmek oluyor. Dördüncüsü zaten şişimizde. Şimdi 15. ve sonuncu örnek çalışmamızı birlikte yapıyoruz. Ne yapıyorduk? Hemen şimdi tekrar göstereceğim. Bakın şöyle yakından baktığımızda bu ilk ilmeğim, tam kol altının olduğu yerdeyim. Bu ilk ilmeğim bakın hep düz örgü olarak geliyor. Bakın onun yanındaki ilmekte ters örgü var. Görüyor musunuz? Bu düz olanı normal düz olarak örüyoruz. Yanındaki ters örgüyle örülmüş olanı da ipi kendime alıyorum. Ters olarak örüyorum ama şişten değil arkadaşlar. Bakın bir altındaki ilmeğin içerisine batarak örüyorum. Bakın sıradaki yine düz, kabarık bir düz ilmeğimiz var. Bunu gördüğümüzde bu ilmeğimiz düz ilmek olarak anlıyoruz, düz örüyoruz. Sıradaki ters, onu da şişteki ilmek değil bir altındaki ilmeğe batarak ters. Düzü normal düz, tersi bir alttan batarak ters örüyoruz. Evet, son kez bu çalışmayı yaparak artık kolumuzu tamamlıyoruz. Bilek kısmımızda bir eksiltme çalışması var. İlmeklerimizi bir sonraki turda eksilteceğiz ve haroşa örgüye geçeceğiz. Evet, tersi bir alttan batarak düzü normal düz olarak örüp turumuzu tamamlayalım.
Kolumuzun bir tarafını ördük. Şimdi diğer tarafı örmek için şöyle çevirdim. Bakın örecek olduğum ilmekleri şişimin ucuna aldım. Öreceğim şişi de boşa çıkardım. Bakın kontrol ediyoruz. Düz ilmek, düzü düz. Sonra sıradaki ilmek ters ama alttan batarak. Evet, bu şekilde turumuzu tamamlayıp bileğimize geçelim. Arkadaşlar, sorunsuz buraya kadar ördüyseniz lütfen yorumlara yazın. Ya da takıldığınız bir yer olduysa nerede takıldınız, mutlaka onu da yazın. Yorumlarınızı teker teker okuyacağım. Çok merak ediyorum. Çünkü çok profesyonel bir örgü ördük. Ama bu anlatıma rağmen kolu dikişli ören arkadaşlar olduysa, ki üzülürüm, onlar da lütfen yazsınlar, desinler Elif Hanım ben çok denedim ama yapamadım. Yani onları da duymak isterim. Şimdi arkadaşlar, var olan ilmeklerimizden eksiltme yapacağız. Artık model çalışmam bitti. Bakın son örnek çalışmamı yaptım. İlmeklerimizin sayısını 32 ilmeğe indireceğiz. 44 ilmeğimiz vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 43 saydım. 43 ya da 44 olacak ama 44 olması lazım. Bir daha sayayım. Şöyle rahat rahat 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Bak burayı tek saymışım. 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44. Evet. 44 ilmeğimizi 32 ilmeğe indireceğiz. Yani ne yapacağız? 12 ilmek eksilteceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar ve haroşa örgüye geçeceğiz. Şimdi dönerek misinalı şişli haroşa örgü nasıl örülür onu da göstereceğim. Daha önceki çalışmalarımda göstermiştim. Ama ilk kez seyreden arkadaşlarım yine görsün. Bakın normal bir tur düz örgü öreceğiz. Haroşa örebilmek için bir tur düz, bir tur ters örmemiz lazım ki bir diş haroşa örgü elde edelim. Şimdi 12 tane keseceğiz dedik. Şu birincisi olsun. Sonra 2 ilmek öreyim. Bu ikincisi. 2 ilmeği birlikte ördüm. 2 ilmek ördüm. Üçüncü kez 2 ilmeği birlikte ördüm. 2 ilmek ördüm. Dördüncü kez 2 ilmeği birlikte ördüm. Yine 2 ilmek ördüm. Beşinci kez 2 ilmeği birlikte ördüm. Yine 2 ilmek ördüm. Altıncı kez 2 ilmeği birlikte ördüm. Şurada son 2 ilmeğim var. Bunu kesmeden 2 ilmeği yine örmüş oldum. Yine örgümüzü çevirelim. Şimdi 6 ilmek kestik. 6 ilmek daha keseceğiz. O 6 ilmeği de hemen şuradan başlayalım kesmeye. İlmek sayımız az. Bakın sıradaki 2 ilmeği birlikte ördüm. 7. Bir tane ördüm. Sonra 2 ilmeği birlikte ördüm. 8. Bir tane ördüm. 2 ilmeği birlikte ördüm. 9. Bir tane ördüm. 2 ilmeği birlikte ördüm. 10. Bir tane ördüm. 2 ilmeği birlikte ördüm. 11. Bir tane ördüm. 2 ilmeği birlikte ördüm. 12 kez kesim yaptım. Son ilmeğimi de ördüm. Şimdi tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 burada var. 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, tam 32 ilmeğimiz oldu. Turumuzu bitirdik. Bakın kol altındayız. Tur başlangıcımız ve bitişimiz burası. Şimdi hem eksiltme yaptık hem haroşa örgüye geçtik. Ne dedik? Bir sıra düz, bir sıra yani bir tur ters öreceğiz. Şimdi bir sıra düzümüzü bitirdik. İkinci tura geçerken ters örgülerle örgümüzü örmeye başladık.
Bir tur boyunca örgümüzü ters ördüğümüzde bakın zaten haroşa örgüm ortaya çıktı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kadar kolay. İlk diş haroşa örgümüzü elde ettik. Devam edelim. Bir tarafı bitirdik. Şimdi aynı çalışmayı diğer tarafta yapalım. Şöyle çevirelim. İlmeklerimi şişe aldım. Örecek olduğum şişin misinasını boşa çıkarttım. Evet, yine burada da turu tamamlayana kadar ters örgülerle beraber ilmeklerimi örüp turu tamamlıyorum ve ilk diş haroşa örgümü elde etmiş oluyorum. Bu birinci dişimiz. Şimdi yeni tura başlayacağız. Ters sıramız bitti. Ne dedik? Bir sıra düz, bir sıra ters örünce haroşa dişimiz olacak. Şimdi düz sıradayız. Var olan ilmekleri bir tur boyunca düz örgü olarak örüyorum. Evet, diğer tarafı da aynı şekilde. Turu tamamlayana kadar 32 ilmeğimi bu sırada düz örgü olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi düz sıramız bitti. Bir tur boyunca ters örgü ördüğümüzde ikinci diş haroşa örgümüzü elde etmiş olacağız. Hemen başlayalım. Bakın. Tur başlangıcından itibaren ters örgü örmeye başladım. Evet, ikinci diş haroşa örgümü de böylece elde etmiş oldum. Arkadaşlar bu şekilde toplamda 4 diş haroşa örgü öreceğiz. Dördüncü dişi örerken örerek kesme tekniğiyle beraber var olan ilmeklerimizi keseceğiz ve kol çalışmamızı tamamlamış olacağız. Şimdi 3 diş haroşa boyunca olana kadar örelim. Ardından bir tur düz örgümüzü örelim. Ters örgüyü örerken aynı zamanda kesim yapacağız ve 4. diş haroşa örgümüzü de elde etmiş olacağız. Evet, oraya kadar örüp geliyorum. Arkadaşlar bakın 3 dişe tamamladım ve sonra bir tur boyunca düz örgü ördüm. Şimdi tur başındayım. Ters örgü öreceğim. Aynı zamanda da kesim yapacağım. Bakın ilk ilmeğimi ters olarak ördüm. Ardından sıradaki ilmeğimi yine ters olarak ördüm. Arkadaki ilmeği üzerine geçirdim. İlk kesimimi yaptım. Hep aynı şeyin tekrarını yapacağım. İpi kendime aldım. Ters ilmek ördüm. Şu ipi arkaya atınca şurayı rahat çalışıyorsunuz. Arkadaki ilmeği öne rahat atıyorsunuz. Sonra geliyorum, bakın bir ilmek daha örüyorum. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üzerine geçiriyorum. Ters örgü örüyorum ve kesiyorum. Ters örgü örüyorum ve kesiyorum. Ters örgü ördüm, kestim. Çok sıkı örmeyin arkadaşlar. Normal örgü sıkılığınızda olsun örgünüz. Yoksa bilek kısmı hiç esnemek, biraz esnek bir kesim olsun. Bakın. Normal bollukta örüp arkadaki ilmeği üzerine geçiriyorum. Şimdi şurada son ilmeğimi nasıl taşıdığımı göstereceğim. Evet. Bakın şimdi son ilmeği ördüm ya. Bunu da kestim. Şimdi bunu
Arkadaşlar şu şişe şöyle alınca çok rahat bir şekilde ilmeği taşımış oluyorsunuz. Misina ile uğraşmanıza gerek yok. Şimdi o ilmek burada. Onu da şimdi bakın tekrar örecek olduğum şişi boşa aldım. Sonra şişe aldım ve kesmeye devam ediyorum. Ters olarak ördüm. Arkadaki ilmeği üzerine geçirdim. İlmeklerimin tamamını keseceğim. Nasıl bağlayıp nasıl yürüttüğümü de size göstereceğim. Hiç böyle belli olmayan bir bitirme çalışması yapacağız. Artık son olarak kapşonumuzun birleştirmesi kaldı arkadaşlar. Onu da size böyle yavaş yavaş anlatarak göstereceğim. Video biraz uzun oldu, farkındayım, ama hiç kimsenin örgüsü elinde yarım kalmasın, herkes örebilsin diye özellikle detaylı anlatıyorum. Zaman zaman bu konuda eleştiri de alıyorum. Çok açıklama yapıyorsunuz ve çok uzun tutuyorsunuz diyen arkadaşlar da oluyor. Ama herkesin anlaması aynı olmuyor. Evet, bakın son ilmeğimi de ördüm, kestim. Bakın burada son bir ilmeğim kaldı. Bunu şöyle biraz uzun bırakarak kesiyorum. İlmek bu şekilde duruyor. Ve yine tığa ihtiyacımız var. Bu çalışmayı tığla yapıyorum. Çok pratik oluyor. Bakın ilmeği, tığımı aldım. Geliyorum. Bakın ilk kesim yapmış olduğum ilmek burada. Buraya batıyorum ve arasından kaydırıp şöyle bir zincirle burayı sabitliyorum, düğümlüyorum. Bakın ne kadar düzgün olmuş oldu. Sonra örgümün iç tarafına bakın. Haroşa dişlerinin arasından şöyle yürüterek ipimi gizleyeceğim. Böylece hiç belli olmayacak. Çok da düzgün bir çalışma yaparak tamamlamış olacağız. Dediğim gibi bu profesyonel bir çalışmadır. İlmeklerinin her biri hesaplıdır arkadaşlar. Farkındaysanız o modelimiz başladığı andan itibaren bakın şöyle yukarıdan aşağıya bir bakın. Herkesin yapıp meydana çıkaramayacağı profesyonel bir çalışma yaptık. Bakın. Evet. Kollarımız, her şeyimiz çok güzel. Şimdi ben ilk kolu zaten örmüştüm. Aynı şeyi diğer kolda da yapıyorsunuz arkadaşlar. Yine ilmeklerinizi şişinize alıyorsunuz, iptekileri 3 ilmek artırıyorsunuz. O 3 ilmeğin 2 tanesini kestikten sonra size öğrettiğim gibi aynı şekilde kolu, sonra bilek çalışmasını yaparak kollarımızı tamamlayalım. Son olarak dediğim gibi kapşon çalışmamız var. Bunu da yine çok düzgün bir şekilde birleştireceğiz ve çok güzel bir hırkayı tamamlamış olacağız. Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim. Hırkamda 2 yumak ip kullandım. Bakın ikinci yumağımdan artan bu. Eğer yelek çalışmasını izlediyseniz bundan önceki videom yelek çalışmasıdır. Aynı modelin aynı büyüklükte yeleğidir. O yeleğimde de bir yumak ip kullanmıştım. Şu alttaki etek çalışmasının yani haroşalı kısma ipim yetmemişti. İkinci yumaktan az bir şey başlamıştım. Yani demek istediğim şu, şayet bir takım yapmak isterseniz 3 yumak ipinizle beraber hem yelek hem hırka örebilirsiniz arkadaşlar. Hatta o 3. yumağınızdan yine bir miktar artacak. Çünkü burada biraz fazla bir ip var. Ben yeleği bitirdikten sonra yani artan iple devam ettim. Zaten dediğim gibi sadece lastik kısmını ördük. Şöyle 5-10 gram ip kullandık. 3 yumak iple bu takımı çok rahat bir şekilde çalışabilirsiniz. Evet, kolları bitirelim. Sonra şu kapşonu da birleştirerek artık bu çalışmayı tamamlamış olalım. Arkadaşlar en son kapşon kısmımızı tamamlayarak artık hırkamızı bitireceğiz.
Örgümüze başlarken bir zincir çalışması üzerine ilmek almıştık. Hatırlıyorsanız işaretleyici olarak nereden sökeceğimi anlamak için bir düğüm atıyorum demiştim. Bakın düğümüm burada. Şimdi buradan sökmeye başlayacağım. Şöyle yapalım. Normal zincir çalışması olduğu için bakın, zincirimi söktükçe ilmeklerim ortaya çıkacak. Bakın ilk ilmeğim çıktı. Gördünüz mü? İlmekleri bu şekilde tekrar şişimize alacağız. İpi çekiyorum ve ilmeğimi şişime alıyorum. İpi çekiyorum. İlmeğimi şişime alıyorum. Evet, bu şekilde ilmeklerimizin tamamını şişimize alalım. Evet, ilmeklerimin hepsini şişime bu şekilde alıyorum. Arkadaşlar arada bir şu alttaki ilmeği bölmüş olabiliriz. Bu durumda alttaki ilmeği şöyle takılan kısmı kesiyoruz ve devam ediyoruz. Bakın burada da takılmış bir ilmek içeride kaldı. Hemen takılan kısmı şöyle kesiyoruz ve devam ediyoruz. Bakın bütün ilmeklerimi şişime almış oldum. Artık şuradan kesebilirim. Evet, var olan ilmeklerin tamamı artık şişimde. Şimdi arkadaşlar ilmeklerimizi ikiye böleceğiz. Yani kaç tane ilmeğimiz varsa şöyle ikiye ayıracağız. Sayarak hemen sayalım ve ayıralım. Evet, toplamda 81 ilmeğimiz var. Bunun 41 tanesini bir tarafa aldım. Bakın misinamla beraber ayırdım. 40 tanesini diğer tarafa aldım. Şimdi arkadaşlar birleştirme yaparken kolay olan şudur. Daha önceki çalışmalarda bunu çok kullandık. Şöyle örgünün ters tarafından örgümüz katlanır. Bakın. Sonra ip bağlanarak örerek kesme tekniğiyle bir şişten bir diğer şişten ilmek alarak örülür ve kesilir. Dolayısıyla böyle bir kesim elde edilebilir. Aynı şeyi tığla da yapabilirsiniz. Şişle değil, tığla da yapabilirsiniz. Yine her iki şişten birer ilmek alarak tığla kaydırma yöntemiyle tamamlayabilirsiniz. Bir de şu anda bizim çalışacağımız gibi iğne ile örerek birleştirme çalışması var. Biz şu anda onu yapacağız. En düzgün olan ve hiç birleştirme yapıldığı belli olmayan teknik kullanarak bu çalışmayı tamamlayacağız. Bunun için şöyle bir örgü iğnesine, yani ucu küt olan bir iğneye uzunca bir ip alıyorum arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz ilmek uzunluğunun 3 katı olması lazım. Bakın 1 2 3, hatta biraz daha da pay vereceğim. Şöyle 1 2 3 uzun uzun şöyle bir ipi iğneme aldım. Örgümüzün düz tarafı birleştirme yerimiz olacak. Bakın her iki kısmın düz tarafları dışarıda, ters tarafları içeride olacak şekilde. Şimdi şöyle yapıyoruz. Önce ilk iki ilmeği şişimize alacağız. İlk iki ilmeği de şişimize alırken arkadaşlar ilmeğin bakın
içinden batarak şu iç kısmından dışarıya doğru batarak şu ipi biraz uzun ve dışarıda bırakacağım. Sonra bağlayacağım. Bakın geldim. Burada da ilmeğin içinden dışarıya doğru batarak önce ilk 2 ilmeği bu şekilde birleştiriyorum. Ardından şöyle yakın çekim yapacağım. Yine şu ilk ilmeğin dışından batıyorum. İlmeği boşa çıkarıyorum. Sıradaki ilmeğin içerisinden batıp dışarısından çıkıyorum. Bir tarafı böyle çalıştık. Şimdi geliyoruz, aynı şeyi buradan yapıyoruz. Bakın burada da ilmeğin dıştan içe doğru batıyoruz. Yanındaki ilmeğin içinden dışarıya doğru batarak çıkıyoruz. Devam ediyoruz. Geliyoruz, bakın sıradaki ilmeği dışarıdan içeriye batıp boşalıyoruz. Yandaki ilmeği içinden dışarı batıyoruz. Ama şişten çıkarmıyoruz. Şişimizde duruyor. Bunu da böyle yaptık. Aynı şeyi burada yapıyoruz. Bakın geliyorum. Dışarıdan içeriye, sonra içeriden dışarıya. Hep aynı şeylerin tekrarı. Dışarıdan içeriye boşaldım. Sıradakini içeriden dışarıya şişte bıraktım. İlk ilmekleri boşalıyoruz. Diğer ilmekleri dışarıya alıyoruz. Bak, battım. Dışarıdan içeriye bunu boşaldım. Yanındakini içten dışarıya doğru battım. Onu şişte bıraktım. Bütün ilmekleri bu şekilde birleştireceğiz. Şöyle biraz daha hızlı çalışayım. Aslında öğrendikten sonra çok kolay ve çok keyiflidir. Sadece dikkat etmeniz gereken dışarıdan içeriye batıp boşalmak, sonra içeriden dışarıya battığımız ilmeği şişte bırakmak. Bu kadar kolay. Hep aynı şeylerin tekrarı. Dışarıdan içeriye, içeriden dışarıya. Dışarıdan içeriye, içeriden dışarıya. Evet, bu şekilde ilmeklerimizin tamamını çalışalım ve birleştirelim. Şu biraz ilerleyince göstereceğim nasıl düzgün bir birleştirme gerçekleştirdiğimizi. Arkadaşlar bakın, birleşme yaptığımız yer tıpkı örgümüzün örüldüğü gibi birleşti. Bakın şu aralara bakın. İçerisi düz örgü gibi oldu. Şu son ilmekleri yine birlikte yapalım. Bakın geliyorum. Dışarıdan içeriye doğru batıyorum. Bunu boşa çıkarıyorum. Sıradaki ilmeği iç taraftan dışarıya doğru batıyorum. Onu şişte bırakıyorum. Geliyorum diğer taraftan dışarıdan içe doğru batıp boşa çıkarıyorum. Yandaki ilmeği içeriden dışarıya doğru batıyorum. Onu şişte bırakıyorum. Geliyorum dışarıdan içeriye doğru batıp boşalıyorum. Sonra içeriden dışarıya doğru battığım ilmeği şişte bırakıyorum. Aynı şeylerin tekrarını yaparak bütün ilmekleri birleştiriyorum. Dışarıdan, içeriden. Dışarıdan, içeriden. Dışarıdan,
içeriden, dışarıdan, içeriden. Şu şişten çıktı. Şunu şişe alalım hemen. Evet. Ve son olarak bakın, dışarıdan ve dışarıdan. Bütün ilmekleri bu şekilde örerek birleştirdim. Yani ne yapmış olduk? İğnemizle beraber örgü örmüş olduk arkadaşlar. Şöyle içeriye doğru aldım. İpimi burada düğümleyerek artık sabitleyebilirim. Şöyle ilmeklerimin arasından da yürüterek birkaç kez ipimi gizleyeceğim. Evet, kapşonumuz da bitti. Şimdi bir pompon çalıştım arkadaşlar. Büyük boy pompon aparatımla bir pompon yaptım. Onu da hemen kapşonumuza takalım. Bakın tam şu tepe kısmına, şu son birleştirdiğimiz yer var ya, oraya tığla giriyorum. Pomponumun ipinin birini şöyle bir taraftan, diğerini şöyle yarım santim kadar uzaklıktan ipi içeriye aldım. Sıkıca düğümlüyorum, iyice kapşonun tepeye oturması için. Ardından arkadaşlar bakın, o bağlantı yapmış olduğum ipleri tam pomponun şu çıkış yerinden yukarıya alıyorum. Ve pomponumla aynı uzunlukta keserek bitiriyorum. O da artık pomponun içine karışmış oldu. Evet, şurada bakın şu kısımda arkadaşlar birleştirmeyi yaptık. Eğer şuranın böyle olmasından memnun değilseniz, aslında bunun da bir birleşme şekli var ama onu size göstermek istemedim. Çünkü bu türlü ve o türlü birbirine karıştırırdınız. O yüzden akılları çok karıştırmadan çalıştım. Burada şöyle yapabilirsiniz. Bakın, haroşa dişlerini karşılıklı hiza alarak şu üst kısmı tekrar bu şekilde birleştirebilirsiniz. Zaten şu ipimizi biraz uzun bırakmıştık. Bakın. Bunu da böyle birleştirerek şu kısımdaki düz görüntüyü de yok edebilirsiniz. Evet, yok ettik. Burada da bir düğüm atalım. Ve yine ipimizi yürüterek gizleyelim. Evet arkadaşlar, özellikle şu dikişli kısmı yapıp bitiren arkadaşlar bana mutlaka yorum olarak yazsınlar. Yapamayan arkadaşlar varsa onlar da yazsınlar. Fakat sizden ricam şu, bu çalışmayı önce küçük bir örgüde deneyin arkadaşlar. Şöyle 10-15 ilmeklik bir örgü çalışması yapın. Onun iki ucundan birbirine birleştirin. Sonrasında kapşonun birleştirmesini deneyin. Çünkü eğer anlamadan yaparsanız ilmek kaçırabilirsiniz, sökmek zorunda kalabilirsiniz. Hiç böyle şeylere
gerek kalmaması için bir ön çalışmayla beraber önce öğrenin, ondan sonra yapın. Bakın ne kadar güzel oldu. Yani biraz emek veriyoruz, biraz teknik çalışma yapıyoruz ama sonucu görüyor musunuz arkadaşlar? Dikişsiz bir hırka çalışması yaptık ve harika bir çalışma oldu. Kapşonumuzun büyüklüğü, hırkamızın büyüklüğü, kalıbı, her şeyle dört dörtlük bir çalışma oldu. Şimdi kameramı bir ayarlayayım. Son olarak şöyle bütününü bir görelim hırkanın. Bir de ölçü vereyim son ölçülerimle. Ondan sonra da size veda edeyim. Evet arkadaşlar, ne yapsam kadraja yerleştiremiyorum. Şöyle göstereceğim size. Bakın. Kapşonumuz, bedenimiz, kollarımız, etek ucumuz. Harika bir çalışma tamamlamış olduk. Şimdi ölçülerimize de bakalım. Önce kapşondan ölçü vermeye başlayayım. Şu tepe kısmından uç kısma kadar kapşonumun uzunluğu 18 santim arkadaşlar. Şu katlanmış haliyle beraber şu şekilde genişliğimizde 19 santimetre. 1 yaşa kadar uygun bir kapşon, hatta 1,5 yaşa kadar kullanılabilir. Şu omuzdan ölçtüğümüzde tam 30 santim uzunluğunda bir uzunluğumuz var. En kısmımızı ölçtüğümüzde 27 santim, şöyle görünebiliyor mu? 27 santim genişliğimiz var. Kolumuz arkadaşlar şu kapşon bitiminden ölçtüğümüzde 25 santimetre. Kol altından ölçtüğümüzde de 18 santim. Sanırım şura görünmedi. Burayı bir daha göstererek ölçeyim. Çünkü yurt dışından da çok izleyen arkadaşlar var. Bakın 25,5, esnek olduğu için esniyor arkadaşlar. 26 oluyor. Örnek esnemeye çok müsait bir model. Evet, ortalama bir yaşın kullanabileceği büyüklükte bir hırka çalışmış olduk. Umarım anlattığım gibi bütün ayrıntılarıyla çok rahatça örebilirsiniz arkadaşlar. Şayet bu modeli örüp böyle benim anlattığım gibi bütün tekniklerle örüp bitiren arkadaşlar olursa özellikle bana yazsınlar. Onları tebrik etmek istiyorum. Çünkü bu profesyonel bir çalışmadır. Kesinlikle amatör bir çalışma değildir. Eğer bu örgüyü başlayıp bitirebildiyseniz sizleri tebrik ediyorum. Eğer anlattığım gibi yapamadıysanız, dediğim gibi kolları dikişli ve bu kısmı da örerek birleştirme tekniğiyle birleştirerek yine örebilirsiniz. Ama benim anlattığım gibi ören arkadaşlar baş tacıdır. Tebrik ederim. Teşekkür ederim benimle birlikte ördükleri için. Evet arkadaşlar, bir sonraki çalışmamda görüşebilmek dileğiyle hepinize sağlık, sıhhat, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.